Dipraj Debbarmani bukumui TSCB ni amchongmung rina thangmani Assam hasteo bus malkhung bai lahar patimung patiwi langma chokha Dipraj Debbarmani tei bukumui belai khe sak dukhu manjakha. Srangsal horo Assam hasteo o patimung patikha tabuk nukhungni buma bupha bihik belai kha dulaijak, kablaijak. Nai naidi chini North East Tripura channel o tam saka. Commissioner ni kung Commissioner exam rina thangmani hwnkhe bo. Tam exam rina thang? Bank ni hwnkhe. Acha. Exam tongo hwnkhe Guwahati bo sing saichung thangna muchungjak ya hino ani bwsano tlang thangkha ta. Sara ghonta o hwnkhe ang bus o thangwi tongwi kha hwnkhe 2ta o bus phaikha, 2ta rogo nukha na ang aswk time naijak ya. Oroni thangkha khainai kok horo khai thangwi kok kaham sai tongo. Hwnkhe tahai 10ta rok kok sakro khai nokbar phai tongo bus o, nokbar jaknai phai tongo hinwi sao ano. Hwnkhe 11ta rok khai mai chagana hotel o hinwi sao ano. Hwnkhe mai chabai phone khai rinai hinwi samani. Sabo sibam tingani hinwi ang bo rokoi tongmani mukti thalangkha. Horni 1ta o se khobor phaio accident wngo hinwi kumui sahorkha. Bono khe maya hinwi sahoro. Naituk lai maya hinwi. Bo jora twi thang sogwi kha hin saha nono nokbar phai tong phuru. Kok saphuru hinkhe ang khe Silchar light drop ni sao ta. Haflong gana rogo nungkha na hotel rok tongna aro ang bo sai maya aswk. Oro simi chai nokhor lai kha na. Bus bai na? Bus bai. Agartala ni simi bus kao na? Bo hinkhe Agartala ni simi kai Ambassa. Bo hinkhe Agartala no kakha. Bo hinkhe Ambassa kakha ta. Acha, acha, acha. Bus ni mung rok sai tongma? Amole sai maya ang bus ni mung rok. Bini mobile le tongo na. Sabri si Serwari bus si. Serwari bus no hai phano kormo. Naisukha ta kormo. Tam bumung saka ano pugui thangkha ta. Number rok tongnai na nini kumui thani le? Borok to online no sure ticket book khai kha na? Ticket bo kumui si ta no bo khai bini logi simi si thangmani bono help khainani bagwi. Thangmani se buini jaga thangmani tingwi tongwi kha bo. Amano. Buibo bo walaiya bo, ani bwsa borok kaham. Buibo bo walaiya bo. Kaka nini chwrai boro thangmani omo hai khe rahar pati wngkha na mani? Abo khai nokni simi Guwahati o bini kumui bai bini tei bo kaisa tongo do. Hwnkhe bini kumui loge bo thangkha ta, bo bini kumui saichung hwnkhe ba buprang bwle, hwnkhe bo bini kumui no sai loge rikha ta. Bo thangkha hwnkhe hor 12ta rok khe bihirok bai kok rok salaikha bo. Do, 12ta pointi kheno atkasa tai kok se saliya hwnkhe no ani cherai okra to Agartala tongo. Hwnkhe bono phone khlaikha. Phone khlai bo khe bo saka, "Baba, tuton kwrwikha." Hwnkhe no, "Are, tamo kwrwikha, kwrwikha, tamo, tamo, tamo," khe naiba gari accident wngkha hino. Are bo jaga wngkha, omuk jaga, omuk hwnkhe no. Tamo wngkha khe ghonta, adha ghonta pore bwsarokno phone khlaikha, ani cheraini bwsarokno. Hwnkhe babu tamo wngkha, "Baba, ang saimaliya, tuton biyang thangkha, tuton ani khe yaku bai, yakung dugu mankha, yakung baikha, bisma baikha," hinwi sao hwnkhe no. Are, tamo kha, tamo kha, tamo kha, tamo kha, naige, naige, hinwi log khe. Taisa borok return phone khlaikha do ano, "Baba, yani Shillong ni da borok police o phaikha. Phaiwi borok rutu tikhai tongo." Hwnkhe no adha ghonta pore police rok jesma tikhlai baikha pore khe ano chamari sa phone khlaikha ta ano. "Baba, iko tuton mokol phiyokha, phiyokha, o phiyokha johon ba Probhu hamtung," hinoi chwng mwtai rok khulumlaikha. Chini Hindu ba Hindu khlaikha, bihirok ba Christian ba Christian no mwtai, jandai mwtai khulumlaikha. Hino phunga horo teisa khobor nahakha. Hwnkhe no borok sao, "Tamo mokol phiyokha, tamo motamoti ano." Hwnkhe tamo tongthok tongkha ta. Nijini bwsa mokol phiyokha khe hwnkhe no, "Probhu, hamtung," hinoi taisa chwng phungo surilaikha ta mwtaino. Aboni phung aijak prai 6:30, 7ta rogo ang Sinala kaisa kaka nogo thangmani do. Field phaibo kaino, o oro kaisa dukan koida lamp kanda, o bijlai phaioi. Oro kheno ani cheraino khe phone khaijakha. Tuton kwrwikha, hinkhe no ang gari o je ang tamo wngkha ni se malai sorry. Obosai wngkha kaisa logo logo no. Bo boro thangmani amo? Abo kha bini kumui ni interview ka tongo Guwahati o do. Cooperative Bank ni. Hingke bini kumui saichung hinoi. Buphang no loge soka ta, tho, Tuton, ang bai hindi. Je thanglai ka to borok. O interview khai rina bagwi thangmani. Je miya thangkha hingkai. Miya horo le gotna wng kha tamo hai. Bo bo da o interview rina thang. Hingke bo khai bini kumui loge thango. Bini kumui bono tlangkha ta, saichung khe ba. Bini buphang le hingke tlangkha ta loge bono. Borok bo jagani simi borok bus kawi thangmani. O bini kumui khai Agartala ni simi kai phaikha do. Jani cherai khai Ambassa ni simi Kanchanpur ticket khai Agartala ni simi no khlaijak. Hingke bini kumui jogajog khlaiya kha bai oi Ambassa kasakha ta borok. Ambassa kasai thanglaikha ta ekla khe borok khai. Je accident wngmani jaga khai abo bo jaga. Abo le baba ang sai mani te ba. Haflong, Haflong area, Haflong. Obo lang se mai ang dukono ma thaya ko, obo ang sini. Obo malpoti phaija tong. Phaya ko phai buta thang ko ta obo. Buta tin bai thang tong ko ta. O jaga o. O jaga thang ke se. O je jaga sini mai sini. Oro sini 3 kilometer da. 3.5